Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsaritatayo ita a sardam, ubbing, a pakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagutmi kadakayo. Ala, ubbing, dumngegkayo. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ti Nasulpeng a Simot-simot. Bulan ti Mayo, no kasta nga adu dagiti agtatayab a simot-simot. Kalpasan ti nabayag a panawen a panaglemmengda iti uneg ti daga, rummuarda. Ket ni ubing a simot, damona laeng ti makaruar. Kasta unay a ragsakna, nangnangruna ta kaduana dagiti padana met laeng nga ubbing a simot-simot. Tayabda a tayab. Adu dagiti makaay-ayo a makitada iti aglawlaw. Iti maysa nga aldaw, ket Yehey! Nagmayat a talaga ti agtayab. Asawak a simot-simot. Bagbagaam ni Simot. Nasken a maammoanna dagiti banag a saanna a papanan ken asitgan. Wen, asawak a simot. Simot! Apay, inak a simot? Umayka. Adda ibagak kenka. Madamdamanton! Kayatko pay ti agtayab. Nagmayat a talaga ti agtayab. Denggem dagiti ibagak kenka. Madamdama! Kunak la ngaruden. Agtugawka. Apay ngamin aya? Ania ti ibagam? Anakko, agan-annadka iti panagtayabmo. Saan a gapu ta addaankan iti payak ket ti la pappapanam metten. Ania ti serbi a naaddaanak iti payak ngay no diak usaren? Nasken nga agannadka. Ta no saan, agpeggadka, anakko a simot. Ti la ibagbagam met, nanang. Denggem dagiti ibagak. Mabalin nga agtayabka, ngem dimo asitgan dagiti banag nga agsilaw. Ah, talaga a paboritok nga asitgan dagiti nalawag. Nakaay-ayoda ngamin. Dimo as-asitgan ti apuy, anakko. Ta apay ngay, inak a simot-simot? Napeggad ti apuy. Mabalin a mapuoranka ket matayka. Dayta kadi laeng ti ibagam? Sige, agtayabak manen. Innak ayaban dagiti kaay-ayamko, ta agtayab-tayabkami manen. Apay a nakamulanglangkayo dita a dua? Inkay agtayab-tayabannak. Ur-urayendaka met. Wen ngarud, sika ngamin ti leadermi, Simot. Ay, kasta aya? Wen, dimi ammo no sadino ti pagturonganmi. Amangan no mapukawkami. No siak, ammok. Isu a surotendak. Intayon! Sige, umunaka, surotendaka. Asawak a simot-simot. Napanan manen ti anakta a ni Simot? Napan manen nakiay-ayam. Imbagam kadi met laeng kenkuana dagiti rumbeng nga aramidenna? Wen, asawak a simot-simot. Imbilinko ken binagbagaak ti anakta. Imbagam no ania dagiti nasken a liklikanna? Wen, imbagak a nasken a liklikanna ti apuy. Nasayaat no kasta. Nasken a maammoanna dagiti rumbeng a liklikanna tapno ammona ti saksakbayanna. Ala, nakaadayotayon sa met ti anakta itayab. Pagkunaan? Kita la ngamin a makitak dagitoy. Nagadu a silaw. Uray siak met. Uray ta ibagak ken ni Simot. Simot! Simot! Agtayabtayo pay. Kitaenyo? Nagmayat ti aglawlaw ditoy. Nagadu a silaw. Agurayka. Nakaadayotayon san. Ha? Adayon daytoy napanantayo. Amangan no mapukawtayo. Wen ngarud, amangan no saantayon a makasubli. Isu a nasaysayaat no agsublitayon. Sayang. Sapay nagmayat ditoy. Nagadu ti naglalawag a silaw. Umaytayonto manen a, inton sumaruno nga aldaw. Sige, no dayta ti kunayo, agsublitayo ngaruden. Napnapanam aya, anakko a Simot? Itay pay a birbirokendaka iti amam a Simot-simot. Napankami laeng nagpasiar, inak a Simot-simot. Sadino ti nagpasiaranyo? Iti ayan dagiti nagpipintas a silaw. Nagmayat, naglawag, nga uray rabii. Idiay ti kunada a plasa. No rabii, talaga nga adu ti silaw idiay. Ta adu ti tattao a mapan agpaspasiar idiay. Kasta kadi, inak a Simot-simot? Wen, napintas idiay. Ngem adayo, anakko a Simot. No awan kaduam a nataengan, saan a rumbeng nga mapanka idiay. Wen, inak a Simot-simot. Ken laglagipem ti imbagak kenka. Liklikam nga umasideg iti apuy. Ta dayta ti kangrunaan a kalabantayo. Wen, inak a Simot-simot. Naawatak ti imbagam. Naimbag a bigatyo, gagayyem. Nagsapakami nga umaymo dagasen a, Simot. Kasta met kenka, Simot. Apay a nasapaka? Wen a, ta kayatko nga ituloytayo manen ti mapan agpasiar. Sadino ti pagpasiarantayo, Simot? Iti napanantayo idi kalman. Idiay adu ti silawna? Wen. Sige, intayo manen idiay. Plasa gayam ti awag idiay. Ha? Asino ti nagkuna kenka? Ni nanangko. Idiay kano ti pagpaspasiaran dagiti tattao. Isu met la gayam nga adu ti silawna. Agsublitayo manen idiay. Sige, sika ti umuna, Simot, ta sika ti leadermi. O sige, sumurotkayo kaniak. Nagmayat a talaga ti agtayab! Uray makabannog, nagmayat. Nabannogakon. Mabalin kadi nga aginanatayo pay? O sige. Mabalintayo nga agdisso dita a balay. Talaga ngamin a nabannogakon. Ken mabalintayo met nga iturog bassit. Talaga a kasapulak ti aginana. Nabannogak a talaga. Adayo ngamin ti nadanontayo ita. Asawak a Simot-simot. Rabiin, ngem apay a di pay simmangpet ti anakta a ni Simot? Napananna man ngatan a. Imbagak metten kenkuana a saan nga agpakpakarabii. Talaga a natangken ti ulo ti anakta. Dina ammo nga ipangag dagiti ibagbagata kenkuana. Ti nasayaat, birokenta ti anakta, lakayko a Simot-simot. Ala ngarud, agtignaytan! Ha? Rabiin sa metten. Nakaturogkami a tallo. Riingek dagiti kaay-ayamko. Oy, Simot! Agriingkayo! Sipngetan. Ala, nagsipnget a talagan. Sadino itan ti pagawidantayo? Birbirokendatayon a dagiti nagannaktayo. Naimbag a rabiiyo. Ania dayta naglawag? Asinoka? Siak ni Apuy, iti gayyemyo a ni Apoy. Saandaka a gayyem! Apay a saan? Padasenyo ti umasideg kaniak, ket mariknayo ti pudot nga ipaayko. Ania ti makunayo? Gayyemtayo kadi dayta nga Apoy? Kua? Panagkunak ket saan. Simot, ania ti makunam? Ania ngata no asitgantayo dayta nga Apoy? Ha? Saan? Amangan no pagkat dayta? Adda ngamin imbaga ti inak a Simot-simot maipapan iti dayta nga Apoy. Ha? Ania ti imbagana, Simot? Napeggad kano dayta nga Apoy. Ha? Ania? Ngem, kayatko a padasen no talaga met la a napeggad. Ala, saanmon nga asitgan, Simot, no imbaga ni nanangmo a napeggad dayta nga Apoy. Adaywantayo laengen. Ha? Wen, agpayso, Simot. Nasken a denggantayo dagiti nagannaktayo. Apay a saankayo nga umasideg kaniak? Ammok a kaay-ayoyo ti lawag. Siak ti gayyemyo a makaited kadakayo iti lawag. Ay, o sige, Apoy! Umasidegak kenka! Ay, saan, Simot! Nakaam-amak dayta nga Apoy! Padasek laeng! Saankayo a madanagan! Ammok ti ar-aramidek! Nakaadayotan, asawak a Simot-simot. Ket dita pay la nakita ti anakta. Ditoy met ti ibagbaga ni Simot a pappapananda kadagiti gagayyemna. Ditoy plasa? Wen, ngem ayanda ngata? Iti daydiay a banda. Padasenta ti mapan idiay, ta adda ti matannawagak a lawag. Sige. Adda silaw a makita idiay. Gapu ta nakalukat ti tawa ti balay. Umaykan. Amangan no adda idiay ni Simot. Sige, gayyem a Simot-simot. Umasidegka pay ditoy ayanko. Wen, gayyemko nga Apoy. Simot, pumanawtayon. Panawantayon dayta nga Apoy. Umaykan. Amangan no ania pay ti aramidenna kenka dayta nga Apoy. Umaykan. Saanmo a patpatien ti ibagbaga dagiti gagayyemmo. Siak ti denggem. Itaka laeng a makakita iti apuy a kas kaniak. Isu a dimo sayangen ti gundaway a makaasideg kaniak. Sige, umasidegka. Simot! Anakko! Ha? Nanang! Umadayoka dita! Agpegkadka! Panawantayo dayta nga apuy! Simot! Imbagak metten kenka a napegkad ti apuy para kadatayo a Simot-simot. Apay a saannakami a dengdenggen? Mauramka no asitgam dayta, ket matayka, Simot. Pakawanendak koma, Nanang, Tatang, saanen a maulit. Ala, agawidtayon. Panawantayon dayta nga apuy. Mapantayon. Ala. Wen. Sayang. Sayang a talaga. Adda koma manen simot-simot a mapuorak. Sayang a talaga. Daydiay gayam nga apuy, ket isu ti silaw idiay a balay. Talaga gayam nga adu ti pupuoranna daydiay. Wen ngarud, imbag a, ta insalakandak da nanang ken tatangko. Saantayo a mapmapan idiay a lugar. Ay, talaga a saanen. Ken manipud ita, denggentayon dagiti dadakkeltayo. Manipud idin, ubbing, saanen a nagsulsulpeng ni Simot ken dagiti kakaduana nga ubbing a simot-simot. No ania ti ibaga dagiti nagannak kadakuada, surotenda. Ket naragsakdan nga agaayam kadagiti padana a simot-simot iti arubayanda. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksion, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadot. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala, ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.